oh ya lai, lu buat apa aja lu buat apa nan ketigo nyolo buat gadang ande tuan tio rata tio disimpai sarimboro tanda kasadang. Oh ya lai, lu rela jalan kasih cincin tarui kasuwa kapi aman kandong abara lihat kanan lain barala cancang menyampaikan deh kanduang menyampaikan deh sayang oi.
tasuo hendak menjalan puasa harian tah di majalan nan kaluru tambe do bana malabadan dun sana tio kako tabangka lailah di paci lapeju di mabagayuy tagurajay taga binangkare ramanya kabeh batin podalan hatina narisau dan abagala oi sayang nanaba pamemangan dua hujan panomanan nam lo balambau oi sayang elo si sawi dan tugakan padomanan nakisau dia kan dua elo nagari dan tinggalkan
bajanjang ampe puluh au tajungkang bapa sabanto sai suaknyo onde malang lai kasih denai ta dorong ame nan bak mananai minyak panuh came kok denai kata lenggang tak serak jo malah kironyo onde tuanai dene lalai lalai